To ne Jiten Phangcho ahin pen labangso video selam thusi puthot neli Jiten Phangcho YouTube style along labangso video nanglitum rat athengno vanthulo. Lasi labangso video neli kevan nangkok alamthe aputhak abangke pini labangso video along rat aphan neli kepachiniji aphan ning hang do. Labangso video along neli kepaklang ponji abangke arje dingklui pen UCC aputhak alam ilitum chethanlo, penang an ilitum kedamtang tame awareness pi-olo. Lasi labangso UCC jongsi implement lo pulote ilitum kehingno dokokji lapen isi kasiksak ta doji pusi kedamtang pen tame labangso UCC aputhak alam abangke anuttin tame akaphere dolo. Lapen labangso alam aputhak ke isi kopi manji ma lapen kemesen kali puke arni ke-ong pen tame awareness kipi ateng pen penang an atum tame aning kebi lapen ok chumpran ta dolo. Lasi kedamtang opposition party APHLC asong pen tame UCC alam abangke pachini ponbomlo je non nangkeleji MLA labangso BJP atum jongsi kehailo pulote directly si UCC abangke implement phitpo puke kedamtang pen ta awareness pibomlo. Lasi penang an atum ke labangso aputhak kekroi damde ta dolo, kekroi dum ta dolo. Seta non abangke laso aron ateng pen kethan kepachini ateng pensi kedamtang arni 2026 Aru niphai 26 arni abangke Assam Assembly amei along pen abangke pangdak ponphitlo je Himanta ahin pen ajoksi UCC ke Assam along tame dengpon tanglo, success tanglo, implement tanglo pu abangke social media Facebook along tame ilitum birta longlo. Lapen labangso UCC, Uniform Civil Code abangke Assam along tame dengpon-etlo lapen aron bipon-etlo. Riso ejang atum aning kachedok angbong isi freedom pipon tanglo. Lasi hadak India Article 21 ateng pensi pini riso ejang atum majok aphan apinso aphan le aning dok seta dun longlo lapen en longlo, madu ta khang un-elo, lapen kekhangji aron ta ave, lapen kebahak dunji aphan ta aron ave. Halaso Article 21 ketok ateng pensi alangtum ning chedok chehang angbong freedom pipon tanglo. Setame labangso ning chedok kachehang angdeng bipon do, ning bi nangne, aning hangling, aning kepachedok, aning hangling kepache-en, laso aphan le hadak ke keklem pon kali. Ningkan 20 lapen ningkan 20 abat atum aphansi kipudamlo. Lasi mane ariso ejang jongsi ning chedok chehang jongsi dolo pulote, pinso abang arloso ahem cheponpe ako, arloso ta ahem chedunde ako tame, ningkan 3 mo, ningkan 4 no, ningkan 10 no, elongvet kedo kethak laso aron abangke pipondetlo non abangke. Lasi latum banghini jongsi ningkan 1 punon, ningkan 2 punon, ningkan 10 punon, elongvet kedorap kethakrapji aning hang pulote, alanglitum hadak isi agreement alo chetok nangji, mane registration en nangji. Laso registration office along damsi alanglitum banghini ningkan 1 punon, ningkan 2 punon, ningkan 3 punon, alanglitum elongvet kedorap, keberap, kechorap, kecharli raprap aphan ke ning kechedok ning kechehang arloso atum, apinso atum, lason aron abangke pipondetlo. La jongsi ave pulote fine 10,000 pinangji. Jongsi fine jongsi pipe pulote ako alangtum aphan phatek ta bengdetji pusi pu. Jongsi fine jongsi 10,000 jongsi pidet pulote latum aphan ke bengbelo he. Ta jongsi poisa ta ave, registration ta en-e, thang evidence alo ta ave, thang agreement ta ave pulote latum aphan ke jail beng chegi la-an vetpo. Lasi labangso chatai along pen ili ako la ning chedok chehang atum elongvet adin kedo kethak aphan non Assam along tame, Assam government pen tame freedom pipon tanglo, kedamtang arni la UCC ke success alongsi lahai aron pithik pon tanglo. Lasi la aning kachedok kachehang atum inut arloso lapen inut apinso banghini che-en-e ako le kebi rap kethak rap, kehingno akam kachoklem le thekdun long seta, mane abang kelangdun selet pen, aning kedo-onde pen kenep kangnang police aphan le hodai seta, latum aphan police kenep un-elo. Lapen police atum kenepji aron avelo. Lapen sorkar pen kangsaidunji aron avelo. Lapen rong hamphang asong do-an tame alangtum aphan kangsaiji aron avelo. Lapu-ansi halabangso registration along aron pithik pontanglo. The labangso alo do nangji pusi sorkar pen kepangdak ponlo. Lasi la registration committee atum abangke neli kipu dai abangke lake business alliance si lake keklem pon thulo. Alangtum isi asorkar mate isi asong si kesengdetlo, labangso a-team mate a-committee abang dothu-oji. Mane riso ejang atum aning kachedok kachehang along registration office along a-staff atum dopikji lapen tangka abang longthu-oji. Lapen riso ejang atum setame labangso aron abangke keram kerong pen setame, kangdat katelo pen tame, ajat ason tame, banghini che-en-e ako chedode ako tame, kedorap kethakrapji aphan un-an kebor-iji lapen registration tangka kepiji aphan abang pa ketokdamji aphan kebor-i pikpikji. The Assam government pensi labangso aron abangke pipondetlo. Kali mati, pipondetlo. Tangte lapu le pulote ilitum aso angjir atum akangthir ke avelo don atum dei ho. Akangthir avelo. Kopilo itum api apo atum kachepudun a-right kedoji. Lapen ako non kevangji abangke sarmar sarpimar. Laso aputhak tame nangchenglepo. Sarmar sarpimar aphan apai nangthiklepo. Mane khang un-e pulepo. Pu un-e pulepo ladak. Ako aron nangpathiklepo laso UCC along. Lasi kedamtang tame APHLC asong pen tame pachini pano je BJP MLA hai loge loge lake UCC ke implement po pu alam aputhak abangke non. Halaso ke monit atum kroi vangve. Bisat vangvedetlo setame non abang labangso aron ateng kethan pensi non abang nangpleng-etlo. Lasi kethan ta kalilo, pini klardak alamlo. Lasi penang an alam abangke Karbi arat atum enpik nangji. Lasi non abangke iso angjir aphan ta chekhang athai avelo, chepu un-elo. Iso angjir atum aphan koson pensi ilitum chethan un unji ma, chethan un-e ma. Lake ilitum labangso sorkar along ke abangke pini ke election pen ajok kehai pen ajakong longloklo. Ilitum rat atum ke nopak jar krai, hele ot krai, chingkai bong ot krai, lale kechok-i kali. Lake thangta khang un-elo, ini dok lake chechak ran avelo, iso angjir tame kangthir avelo, isomar akangthir avelo. Ako pangthirdun ta un-e, pudun ta un-elo lake. Komat asonglo kachesongji, komat asonglo ke-oppose-ji. Lake implement-etlo, laso atengsi bang kam klempo. PO, PO, PO pen lake nanghaidetpo lake. Athe aron bitangdetlo ke. Lasi matha-ik tha, chini-ik tha labangso achatai along pen nanglitum ko-an pensi angdengsi non kesung kelelo. Ko-an angdengsi non nangkachelarlo. Ko-an angdengsi ilitum non akeprek. Ko-an angdengsi ilitum non kesung kachetonglo. Lake nanglitum mathadetnon. Kardom.